sawm te hna usih law ti kha Pathian min tein kan sawm hna. Baibal ca kan rel colh ko lai. Cuka hrawngah cun an turun an zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i kan ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah cawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai tiah an ti. Cu cangka cun vancungmi ralkap bu nganpi cu vancungmi mi sinak khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah an ti. Cathiang kan rel in Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna la. Kan biakmi kan Pathian, kan ECBC Khrihfabu hna zong nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan hmuh ṭhan ca kan lung kan thangṭhat ko. Ka Pa tuchun caan kan hmannak vialte na hlathiang kan saknak siseh, thlaza kan camnak siseh, na thawngṭha bia kan chimnak vialte Bawipa nangmah nih thlua kan chuah law, nangmah nih lam kan hruai ko, nangmah kan thangṭhatnak ah kan hram thawk kan dong tiang na thiang thlarau lam kan hruai kan umpi ko tiah Jesuh Khrih na min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein kan dir hna lai. Van sangpi khin vanmi nih leicung ah hla an run sak. Tlang nih a hun lehnak ah an hla kha an rak hrolhter. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Bethlehem khua ah ra law, ngakchia cu ra zoh tuah u. Khukbil in bia cio tuah u. Bawipa Khrih kan Siangpahrang. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Vanmi nih an thangṭhatmi cu cawkuang ah nan hmuh lai. Mary le Joseph le tiang Bawi Khrih thangṭhat cio u sih. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Pathian cu cungnung bik ah thangṭhat. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zumtu hi a caan ah Thiang Thlarau nih anih hi a umpi i anih hi umpi lo. Anih hi Thiang Thlarau nih a chimmi thluachuah a pek i anih hi a pek lo. Hei ti bantukin kei hi Thiang Thlarau nih a ka umpi hnga maw, a ka umpi lo ti lung awṭawm khawh a si. Cucucu Thiang Thlarau nih zumtu kan dihlak a kan umpinak kha tuni ah Bible study ah caan tawite thazaang kan la ṭi hna lai. Bible study cu caan tawite lawng si caah rang tein kan chim. Sermon kan tuah len ti lo. Cucaah cun rang deuh tein kan kal sin ah khan ṭha tein ngaih khawh tu kan i zuam hna lai ti kha sawm kan duhmi hna si. I zumtu hi zeitindah Thiang Thlarau pek kan si? Minung pakhat pahnih cung lawng ma pekmi a si maw kan zapi timi te kha mah kha pakhatnak kan van zoh ṭi hna lai. Johan Thawngṭha dal sarih cang 30 le cang kua Jesuh nih a chim duhmi cu Thiang Thlarau kong kha a si. Cu Thiang Thlarau cu amah a zummi paoh nih an hmuh ding kha a si. Cu caan ah cun Thiang Thlarau cu pek an si rih lo, zeicahtiah Jesuh cu sunparnak in thawhter a si rih lo. Mah hihi vailam cung an tah hlan deuh ti i a chimmi a si i anih hi vailam cung i an tah i thihnak in a thawh ṭhan i vancung a pa sinah a kal hnu ah cun a zummi paoh sinah Thiang Thlarau pek ding kha Jesuh Khrih nih promise pekmi kan si. Bia kamhmi kan si. A zummi paoh sinah a zum lomi cun si ve hlah. A zummi paoh paoh sinah Thiang Thlarau pek dingmi kan sinak kha ṭha tein bia kamhmi kan sinak amah nih a chimmi hika hin van lak ta ka duh. Cu Jesuh Khrih nih bia a kamh bantuk tein Efesa khua i ummi Khrihfabu hna sin i zumtu hna sin i Thiang Thlarau pek an sinak zong fiang tein kan hon hmuh colh. A kamh ning tein nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha bia tak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia a kamhmi hna thlarau aan pek hna hi a si. Jesuh Khrih i thawngṭha bia, khamhnak thawngṭha bia a thei i a zummi paohpaoh sinah Thiang Thlarau pek an sak rak sinak kha Paul nih Efesa Khrihfabu hna sinah fiang tein a langhter. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kamh ning tein Efesa Khrihfabu hna sin i zumtu hna sinah Thiang Thlarau pek an sinak, Thiang Thlarau pekmi hna hmelchunhnak fiang tein khika kan hun hmuh khawhmi a si. Luka dal le khat cang 13 ah kan hmuh rih. Hi tluk in nan ṭhalo ko na hin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai tiah a ti. Cucaah cun a zummi hna sinah Thiang Thlarau pek a si lawng si loin a halmi hna Thiang Thlarau a halmi hna sin zongah pek kan sinak kha hika hin a lang a langhter. Caan tampi cu kan fale nih changreu hal tikah lung pek kan pe hna lai lo, changreu an kan hal cun changreu kan pek ko hna lai, nga an kan hal cun rul nan pe hna lo a timi kha vawlei thilri in kan ruah sual tawn. Vawlei thilri lawng ah si lo a chim duhmi si lo Thiang Thlarau kong khan a chim duhmi si. A halmi paoh sinah Thiang Thlarau pek kan sinak te kha. Cun lamkaltu ngan panga 32 hi thil vialte hi tette hi kanmah hi kan si. Kanmah lawng si loin Pathian nih amah nawl a ngaimi hna sinah a pekmi Thiang Thlarau zong hi tette cu a si ve an ti. Cucaah cun Thiang Thlarau pek ning hi Biakam Thar chungah ṭha tein kan zoh ning ahcun a zummi hna sinah pekmi a si, pek a si, a halmi hna sinah pek a si. Pathian nawl a ngaimi hna sinah pek a sinak te kha phun thum in a lang ti kha fiang tein van chim ka duhmi cu a si. Thiang Thlarau pek kan si le pek kan si hnu ah zei thil dah a cang? A zummi kan si tikah kan zapi te a zummi paoh sinah pek kan si. Cu a zummi paoh sinah pek kan si le cangka tein Thiang Thlarau pek kan si hnu ah kan nun ah zeidah a cang ti kha van theih a biapi fawn. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Thiang Thlarau pek kan sinak kan nun ah fiang tein theih khawhnak ding caah mikhi pawl khi an si. Dawtnak kan ngeihnak, lawmhnak kan ngeihnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak. Khi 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 na nun ah pakhat tal cu um hrimhrim lai. Thiang Thlarau a comi kan si tikah amah belte a zapi cun na co lem lai lo. Thlarau theitlai kan timi si ti. Khi theitlai khi kan nun ah a zapi te na nun ah a zapi te um ding keimah ka nun ah a zapi te hmuh ding cu thingthei kan cin tikah a tlawm deuh tlai le tam deuh tlai um rengreng cu si lo mei u a kung ṭha deuh kha thei tam deuh va tlai ve cu cucaah cun khika zawn te ah khin zei kan ti lai dawtnak he lawmhnak he daihnak he lungsaunak he zaangfahnak he ṭhatnak he zumh awk tlakmi sinak he toidornak he mah le mah tei khawhnak he a zapi tein kan nun ah a tlai lai ti ruahchan tu hi cu a rak fawi lo. Jesuh Khrih sin kan phak tik lawngah a zapi tein kan tlai kho te lai ti cu theih peng ding. Amah belte khika ah khin a zapi te na bau ahcun Thiang Thlarau na co lo. A zapi te kan bau ahcun Thiang Thlarau kan co lo ti cu kan zum lo ti cu zakhat ah zakhat cohlan awk a si ve hnga. Cucaah cun dawtnak, lawmhnak a cheu cu dawtnak ngeimi lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak khika ah khin kan tlaimi aa lo cio lai lo. Amah belte pakhat, pahnih, pathum a tlai deuhmi an um lai. A kung ṭha deuhmi pali panga pi a tlai deuhmi kan um lai. Thiang Thlarau pek kan si hnuah khi pawl khi kan nun ah a langmi a si. Khika ah khin cun pakhat tal cu na ngei ve hrimhrim lai ti cu a fiang bak. A fiang hrimhrim. Thiang Thlarau a comi kan si caah ti kha van langhter ka duhmi si. Fianternak Thiang Thlarau le theitlai Matthai dal sarih 16 in 23 a zapi cun ka rel ti lai lo nain annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai. Khohmung nih mitsur thei a tlai bal lo i salhmahling nih theipi a tlai bal lo. A ngan a dam mi thingkung nih thei ṭha a tlai i kung chia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭhami nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Cucaah cun Thiang Thlarau pek a simi paohpaoh a biapi ngaingaimi cu kan theitlai bak kha si ko. Kan theitlai a tunai i ka van kirmi khi khi kan theitlai bak khi si ko. Thiang Thlarau pek kan sinak a langhtertu a si i cu kan theitlai cun pakhat le pakhat hi thlarau a comi kan sinak lungawṭawmnak ngei lo tein zumh khawh a si. Zei bantuk theitlai dah chim duhmi si kun? Atu nai ka hon nalh ciami kha si ko. Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak theitlai kha a chim duhmi cu a si ko. Thiang Thlarau a comi hna nun ah khi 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 hmuh lengmang a si. Theiṭha a tlai lomi kong a hon chimmi khika khin theiṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i paih an si tawn. Cuticun nal profet hna cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung khua i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia ka chim i na min in khuachia kha tampi ka ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi ka tuah hna an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna. Thei a tlai lomi hna sining hi a donghnak ah cun kal ko u timi kan sinak te kha a hong lang. Van langhter ka duhmi cu zei bantuk ṭhatlonak a tuahtu hna dah chim duhmi si khi ka khin kal ko u ṭhatlonak a tuahtu hna timi khi zei bantuk ṭhatlonak dah an tuah? minung sining nih a tuah tawnmi an tuah caah a si. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak le doi le ei, khi pawl ah khin cun kan thiang pah cio ko lai ti ka zumh. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i nahchuah, an thin a hung, mah zawn cio lawng an ruat, an i ṭhen, zial an ngei, zu an rian ah au khuang cu bantuk thil tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ralrin nak rak an chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Hi bantuk thil tuahmi cu Pathian pennak a hmu lai lo. Pathian pennak a hmu lai lo. Ṭhatlonak an tuahmi cu khika khin fiang tein kan hmuh colh. A cheu cu nahchuahnak kan nei, a cheu cu thinhun thintawi, a cheu cu mah zawn lawng ruahnak, a cheu cu zial ngeih, a cheu cu zurit, a cheu cu nu le pa sualnak tuah. Khi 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 ṭhatlonak a tuahtu hna kal ko u a timi ah cun aa telmi cu a si. Cuti si ah Thiang Thlarau laksawng kan comi zong in Thiang Thlarau kan sinah Thiang Thlarau pek kan sinak hngalh khawh a si rih. Thiang Thlarau kan chung i um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding ca khan a si ti. Zumtu a zummi paohpaoh, Pathian nawl a ngaimi paohpaoh, Pathian sinah Thiang Thlarau a halmi paohpaoh Thiang Thlarau pek kan si. Cu Thiang Thlarau pek kan sinak cu kan nun ah pakhat khat in a lang cio. Cu a langh ning ah cun a pakhatnak ah zei a si ti si ahcun Korin kuat khat dal 12 caang sui caang 11 ah fiang tein kan hmuh. Thlarau nih cun pakhat cu fim fimnak biachim thiamnak a pek i fimnak biachim thiamnak hi thlarau nih pekmi laksawng a si. Thlarau nih pekmi laksawng a si. A pahnihnak hngalhnak biathuk fiang lak i chim thiamnak hi zong hi thlarau laksawng thiang thlarau laksawng si ṭhiamṭhiam. A pathumnak khi vun zoh uslaw zumhnak zumhnak kan ngeihmi zong hi thiang thlarau pekmi a rak si. Zumhnak hi kanmah tein ngeih khawh a rak si lo. Thiang thlarau nih laksawng in pekmi kan sinak. A palinak damter khawhnak ṭhawnnak damter khawhnak ṭhawnnak pekmi an um zapi cu kan ngei ve lo. Panganak khuaruahhar tuah khawhnak cucu khi pawl khi thiang thlarau laksawng pakhat khat in nan conak a timi panga tiang ah khin fimnak biachim thiamnak hngalhnak biathuk fiang lakin chim thiamnak te hna khi thiang thlarau laksawng bak an rak si. A pathumnak zumhnak timi khi cu zapi nih kan comi thlarau laksawng a si. Cucaah cun thlarau kei hi ka co hnga ma co lo lungawṭawmnak ngei hlah. Zumhnak na ngeihmi hi thiang thlarau a comi na sinak tette a si. Aho paoh nih nang cu thlarau ngei lo ah thlarau nih an umpi hna rua lo eh zeihmanh lungretheih ding um lo. Zei ruangah ti sian kan nun ah thiang thlarau nih a kan umpinak fiang tuk in zumhnak kan ngeihmi hin a lang ti kha langhter chim ka duhmi si. Paruknak Pathian bia chim thiamnak a pekmi hna thlarau laksawng comi an um. Pathian bia chim thiamnak hna hi thlarau in thiang thlarau laksawng bak a rak si cu. A pasarihnak thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak. Atu ahcun zumhnak kong ah a buaimi tam tuk. Online ah kan hmuhmi tam tuk. An duh ning paoh in an chim cio. An duh ning paoh in cawl cio. An duh ning paoh in an kal cio tikah khi zawn ah khin vaivuanh a fawi te. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo timi thleidan khawhnak thlarau laksawng a comi caah cun hi cu a si kho, hi cu a si kho lo a ṭha tein fiang tein ṭhen khawh an si. Cun pariatnak holh theih loin holh khawhnak a pek hna i a pakuanak holh theih loin chimmi leh khawhnak. Khi ka von chimmi pakua chungah khin nan comi kan comi a um cio caah Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau a comi kan si ti hi lung awṭawmnak zeihmanh ngei loin tuni ah hin kan um ding a biapitnak ti van langhter ka duhmi si. Hmasa ka chim cang bantukin a poimi belte cu a pakua ning maw ruahchan lai ci holh theih lo hna a comi an um lai nain nang na co lo na co ve lo tikah ah kei cu hi cu ka comi si lo ti khan hnangam tein um ko. Zei ruangah ti sian zumhnak na rak co ve cu si lo mei? A cheu cu Pathian Pathian biachim thiamnak na rak co cu. A cheu cu thlarau laksawng a si maw si lo timi ṭha tein na rak co cu. Cucaah cun a pakua ning piin Kan nun ah kan zoh lai ti belte cu a rak fawi lo. A fawi lo. A pakua ning cun Paul zong hi a rak co ve lo. Mu Paul mithiang Paul hmanh nih a co lo. A pakua ning cu kan co lai lo. Sihmanhsehlaw khi chungah khin pakhat khat cu kan co hrimhrim. Zumhnak ti bantuk mah cucun Pathian sinin a rami si maw si lo timi thleidan khawhnak te hna, a cheu cu holh theih lo te hna, holh theih lo leh khawhnak te hna, Pathian biachim thiamnak te hna kan comi um hrimhrim i cu cu Thiang Thlarau pek kan sinak tette an si ti hi tu ni ah langhter ka duhmi si. Thlarau theitlai pakhat tal na nun ah a um si si ahcun Thiang Thlarau a comi na sinak kha lung awṭawm ding ngei hlah. Thlarau laksawng khika zawn te i pakhat tal zumhnak a comi na simi kha Thiang Thlarau pek na sinak kha lung awṭawmnak ngei hlah ti hi tuni Bible study ah tawi tein thazaang lak ti ding von chim ka duhmi cu si. A zungzal in a zummi paoh sinah Thiang Thlarau pek kan si lai timi Jesuh Khrih bia kamhmi kha a zummi kan si caah Thlarau comi kan si, Thlarau pekmi kan si ti hi hnangam tein tuni ah hin thazaang lak ti dingin sawm kan duhmi hna cu a si. Kan theihmi Bible style Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te dir ding kan sawm hna. Caan ṭha caan sung a kan petu Pathian a si caah hmaisa bik a min thangṭhat um ko seh. Kan dihlak tein ra u a zummi vialte timi in khan Pathian kan rak thangṭhat hna lai. Ro. Hallelujah. Kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Ni ceu caan ṭha kan hmuh lawng si loin atu bantukin sunglawi khun in a biakinn khat tein Pathian thangṭhatnak kan hmuh khawhmi hi Pathian a dawtnak si caah Pathian min hlorh chin ko seh. Bawipa thangṭhatnak a rak rami fanu fapa online a kan telpimi nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak kan pe ko hna seh. Tuzing ah kanmah Khrihfabu lawng si loin Khrihfabu dangdang te na kan pumpimi nan um i nan cungah kan i lawm. Khrihfabu nih lunglawmhnak langhternak ah donnak kan van nei ta lai i ZBC na asang na tonak tein dir ding Bawi Khrih min ka van in sawm. Mino sinah to a uk kha kan abikel apu na tonak tein khika te khin anih zong an tlong. Cun kan member lamhlan ah kan tlawngtu Zungchin nu le Zungchin a nau le nan chungkhar tein van dir ding kan van in sawm ṭhan hna. Ni cu kan member an si. Cun tuzing ah kan van don dingmi Blessing Van Thapar na tonak tein van dir ding Bawi Khrih min kan sawm. Tuzing member a lut ding si. Anmah pinah ka van hrelmi mah cun a kan pumpi nan mah cun dir ding Bawi Khrih min te ka van in sawm ta hna. Kan um lo sisi ahcun ECBC nih lunglawm tein kan in don hna. Lunglawm hmaipanh tein nan kut kan in tlaih hna Bawipa nih nan rat le lam an hruai hna bantuk nan kir lei zong an hruai hna seh thluachuah an pe hna seh tinak ah kan zape fak pin beng seh. Kan i lawm nan to kho. A sunglawi tuk hringhran. Lawmhnak te a hmasa ah chimta kan duh i Khrihfabu thlacamnak in nizan ah minung pa 24 US room a kam ah thingphahmi thar ah minung tampi khua le ram ca Khrihfabu ah thlacamtu kan nu le kan pa nan cungah kan i lawm. C department in ST Pheasants Christian Church ah minung 23 field trip in an kal i Pathian thangṭhatnak an nei kho. A kal khotu si siama le a kaltu youth class nan cungah kan i lawm. Hlawknak zong tampi kan nei la tiah ruahnak kan nei. Washington DC Capitol Building a hmaipi ah Nevada i kum 50 an ulh cangmi tupi chungah an va lakmi Christmas tree a ngan taktakmi kha Capitol hmai ah an bunh i nizan kha onnak an tuah, tini an tuah. Cu bantukin dawh taktak in a kan ṭampiaktu kan hall siseh, kan biakinn siseh, a kan ṭampiaktu ECBC, ECBYF mino nan cungah kan i lawm. Atu hmanh kan diri lo an ti le nan dih hlan hmanh hi tluk ai dawh si ahcun hmaizarh cai dawh chinchin la tiah kan ruah i rethei thaba tu nan idea nan cungah kan i lawm. Hall an ṭammi a zoh rih lomi popo cu pum dih zong a va zoh khawh si. Nan retheihnak Bawipa nih in theipiak ko hna seh kha tite kha kaan lawmhnak bia chim kan duhmi si. Kan nu le hruainak in December thla chungah umnak a nei lomi homeless pawl rawl va pek ding le hnipuan te va chanchuah ding ah an i tim. Kan nu le cung zongah kan i lawm. Cu kong he pehtlai te cun dollar fang nga, fang hra, 50, 100 te maw hi inn a nei lomi hna sinah kai tel ve ko ti a duhmi paoh kan nu bu treasurer pi Sui Hlei Tial sinah kuat khawh zel kuat khawh si lai. Khrihfabu te zongah khan a number langh khawh kan van zuam te lai ti te kha ka ten mipi sinah than kan van in duh. Kum dang ah tuah bal lomi Christmas thawngṭha tukum cu December ni 15, ni 16, ni 17, ni 18, cawn nikhat ni nilini tiang kan pastor te hruainak in biakinn thiang ah tuah ding si. A um bal lomi si. Cucaah cun Christmas hi a lai hrawnghrang lawng ah thawngṭha kan chim le a tlamtling kho bal lo. Cucaah cun tukum cu sunglawi taktak in nikhat ni zan bak nili ni tiang siamah kan C director Pastor Mangte, kan senior associate pastor zan khat hnu zan khat a hleh chia in ṭuanvo an i phaw i ka hin Christmas thlasak pa in cucu program nganpi kan pastor te hruainak kan neih cha kan pastor te cung zong kan i lawm. Cu lila zong cu Khrihfabu kan zapi tein Christmas muru timi thawngṭha ngeih dingin nan zapi te than chung le sawm kan in duh hna. Ni 15 ni 18 December a si te lai. Cun a luan ciami kum thum kum li ah kan hman khawh rih ti lomi a thlum tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahcam Sweet December kha hmaizarh zarhpini zan ah kan mino hna hruainak in tuan kan timpi ṭhan cah nulepa Khrihfabu member vialte kan in sawm hna. Crusade zong kan neih lai caah Crusade lila zong Reverend Kham Tin Uk Indiana in kan sawm i amah zong cawn nithum ni zan in a kan thawkpi lai. Bawipa nih a hman cuahmah nithum ni zan suimilam pasarih in pakua le cheu tiang kan i pum lai. Nilini zingka pahra in zanlei pali, ningani pahra in pali, niruk ni pahra in pali chuncawr in si lai. Cu a thawngṭha ngai ding in kan in sawm hna. Zarhpini zan tiang khi amah nih thawngṭha chim lai. Hi crusade ah mipi vialte a thawngṭha ngai ding in kan in sawm hna. Bawipa nih nikhua caan ṭha zong a kan pek i minung tampi zong kan neih i hlawknak zong kan neih khawhnak ding caah hika tein kan crusade ca zong thla cam hna sih. A donghnak zarhpini zan kha Reverend Kham Tinuk nih thawngṭha kan chimh lai i suimilam pakua a dih lai. A dih le cangkan kan mino nih caan an van lak lai i 12 tiang sweet December a thlum tukmi December kan dong hna la. Cu lawng hlah, kan pale nih kum dang ah chuan bal lomi sanpiau thaw taktak an kan chuanpiak lai caah cu kan pale cung zong kan i lawm. Sanpiau kan i hrawm hna lai. A phunphun in drama phunphun an kan an kan hruai lai caah hi sweet December zong crusade zong timtuah rak rak nei ding in Bawi Khrih min kan in sawm hna. Thanksgiving zarh cu si ko, chungkhar u le nau kan i tong ko hna lai, rawl kan i hrawm ko hna lai. Sihmanhsehlaw kan i hrawmnak nih kan pumhkhawmh nak kha dawn lo tein caan sersiam piak zong kan thiam hram u tiah chungkhar kip zong kan sawm, nawl kan van in duhmi hna si. Kan biakinn thiang ṭamnak ding ca tiin Pu Tluang Ziap le Pi Zai Tin Rem an fapa ka hin Van Zabiak, Pa Van Zabiak kum kum li a tlinnak ding caah pulpit thiang ṭemnak dingah dollar 100 an kan hlut, an cungah kan i lawm. Pa Van Zabiak zong Bawipa nih a ṭhanliannak ah thlawchuak ko seh ti te kha tuzing ah kan thawngthanh le lunglawmhnak chim kan duhmi si. Tanglen cunglen tuzing ah thawng thawngṭha kan chim ding siseh, solo kan sak piaktu ding, caan hmang piaktu ding fanu fapa vialte hna Bawipa nih a sunparnak in hmang ko hna seh. Tampi lunglawmhnak kan nei. Member thar thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i Bawipa nih a kan dawt, vel a kan nei i tuni zong member thar minung pahnih thlacampiak ding Bawipa nih a kan pek i hika an min te ka van au lai i hmai ah nan rak chuahnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Hika Blessing Van Tha Par, cun Van Nun Bor Iang Pen hmai rak chuak dingin Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Ka tik hmailei van hoih. Siseh, Van Tha Bor, Van Nun Bor Iang Pen hi zan ah rianṭuan i a tho kho rua lo. Ra maw? Si zan ah rianṭuanmi si. Tuni hika ah minung pahnih thlacampiak dingin Bawipa nih a kan pek i keimah nih Baibal ca ka rel lai. Cucun hika ah rianṭuantu siseh, hika Khrihfabu aiawh in chat chairman he kan kut kan tlaih te lai i zapei peknak in kan lawmhpi te lai ti te kha van chim ta ka duhmi si. Baibal ca ka van rel lai. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in a herh ning cio paoh in an i phaw. Nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih ECBC Khrihfabu na dawt vel na nei i tuni tiang ahohmanh mitthli tlaknak ngaihchiatnak um lo tein hi November thla chung tiang lam a hruaitu a kilvengtu na si caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin tuchun caan zongah hi a bu tein nangmah dawtnak thawngin nangmah kan i thangṭhatnak ah hika na bia bangin hi a zumtu hna cu pakhat hnu pakhat in an bu chungah ma Bawipa an rak ra tiah na ti bantukin tuchun tuni zongah nangmah nih na fale nangmah an zumtu hna hika ah na ratter hna i hika blessing van thapar siseh van nunbor iangpen siseh nangmah nih lam na rak hruai hna i hika ECBC Khrihfabu member lut dingin lam a hruaitu hna nangmah na si caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hi ECBC Khrihfabu nih lunglawm thanuam tein kan don hna i hika member ah an luh bantuk tein hika member i nangmah an i thangṭhatnak ah na bia an i hrawmnak ah nangmah nih an thinlung chungah bia chim law cuticun ECBC member i luh lawng si loin nangmah pumkhat nangmah member an si nakhnga an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin hi ECBC Khrihfabu ah an luh tikah maw Bawipa nangmah nih hmang hna law cuticun an thil ti khawhnak an talent zong hi nangmah sunparnak caah hmang khotu kan fale an sinak lai na kut cungah kan ap ṭhan. Hika tuni ah member i a lutmi kan fa kan nau le zong an siangkainak ah siseh, hmailei ah rian an ṭuannak ah siseh, nangmah nih umpi hna law hlawh a tlingmi an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Nangmah sunparnak le ngan a langhter khotu fanu fapa an si khawh zungzal i hi nangmah caah siseh Khrihfabu caah an thil ti khawhnak a langhter khotu an si khawhnak lai an caah thla kan cam i hika member nih ma Bawipa Khrihfabu nih sunglawi tein kan cohlan hna bantukin nangmah zong nih ma Bawipa cohlang hna in lamhruai ko hna tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun rianṭuantu hna le Khrihfabu aiawh in chairman nih kut kan tlaihnak caan si ta lai. Thawhlawm kholnak kan tuah hlan tiah a luancia Chat Council meeting kan rak tuah lio ah khan biachahnak kan rak ngeihmi kum thong hnih le kum 20 le kum nga kum 20 le kum ruk kum hlum kum thar kan luhnak ding kum thar donnak ding kong he pehtlai in sau ngaite kan ceih hnu ah biachahnak kan tuahmi cu chungkhar family pakhat ah fanghra in tho usih law panga a sami nih 50 pahnih a sami nih fangkul paruk a sami nih 60 minung pakhat fangkhat in tho usih ti kha biachahnak te kan rak tuahmi si. Cu biachahnak kan tuahmi he pehtlai in sang mah le sang upa cio sinah khan pek khawh i zuam te hna usih law ti kha tuchun ah Pathian min tein thawngthanh kan in duh hna. Nanmah le nan sang cio i hruaitu upa sinah khan mi pakhat fanghra in pek khawh ding in Pathian min tein sawm kan in duh hna. Pathian nih thluachuahnak in pe hna selaw sunglawi taktak in kum hlun in kum thar kan donnak ding Pathian thluachuah or in thlacamnak te he phak khawh i zuam cio ding kha ka van in sawm hna. Solo satu ding le thawhlawm khawltu ding kha zaangfahnak tein hmai ah van chuak u law Bible ca ka van rel lai cun solo sak lai thawhlawm kholhnak si te ko lai. Baibal ca kan rel ta lai. Cheuhra cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan honhpiak hna le honhpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u tiah ralkap bu Bawipa nih a ti. Chukholhnak caan si ko lai. Lunglawm in Bawipa ka thangṭhat lai. Harsatnak phun kip tong hmanh ning law ka ṭih lai lo. Bawipa zungzal na ka umpi. Lawm caan ah siseh, ngaihchiat caan ah siseh, zumh awk tlak in na ca ka nung lai, Bawipa. Ṭhat caan ah siseh, chiat caan ah siseh, lawm in thangṭhat hallelujah. Miphun vialte Bawipa thangṭhat u, a kan dawtnak cu zungzal a hmun. Cu si caah zungzal thangṭhat a min thiang cu. Lawm caan ah siseh, ngaihchiat caan ah siseh, zumh awk tlak in na ca ka nung lai, Bawipa. Ṭhat caan ah siseh, chiat caan ah siseh, lawm in thangṭhat hallelujah. Lunglawm in Bawipa ka thangṭhat lai. Harsatnak phun kip tong hmanh ning law ka ṭih lai lo. Bawipa zungzal na ka umpi. Lum caan ah siseh, ngaihchiat caan ah siseh, zumh awk tlak in na ca ka nung lai, Bawipa. Ṭhat caan ah siseh, chiat caan ah siseh, lawm in thangṭhat hallelujah. Lawm caan ah siseh, ngaihchiat caan ah siseh, zumh awk tlak in na ca ka nung lai, Bawipa. Ṭhat caan ah siseh, chiat caan ah siseh, lawm in thangṭhat hallelujah. Lawm in thangṭhat hallelujah. Upa le sunparnak pe ko seh. Amen. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi Jehovah ka Pathian a hmasa bik mi thangṭhat si ko seh. Nizan muihnak chungin tuzing ceu, tuzing ni thiang ni a phak na si caah ka pa kan min kan thangṭhat fawn. Nangmah nih na kan pi lam na kan hruai, ṭuan khol khawhnak thazaang na kan pek, na lawm ka pa tuzing zanlei cang zong hin ka pa nangmah sinah kan ṭuan khawhmi thazaang na kan pekmi kan hmuhmi chawva kan ti khawh tawk cio na sinah kan rak put cheuhra cheukhat siseh a dangdang biakinn saknak ca siseh nangmah nih thlaw kan chuahpiak. Hmailei zong hi bantukin ṭuan khawhnak thazaang kan pe in damnak kan pe ko tiah zeizong vialte na kut cung chan buin kan chuak kan va na sin ap buin thla kan campa Pathian. Amen. Bawipa. Atu caan cu mino lei cabawm inn kip ah kan phawtmi hna apnak caan te kha si lai i ai pelhmi te kha um caah khan tlawmpal te van update ta ka duh. 500 le 5000 le 646 a si lai timi te kha hika te hin van chim ka duhmi si. Nu le pa hna na kan dirkamhnak cungah kan lawm tuk. Petu vialte hna nan cungah kan lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Mino hna kan lawm tuk tinak ah thang taktak in kan kut kan van beng ta hna lai. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Bawipa, Khrihfabu na kan umpi, a zungzal in lam na kan hruai. Department kip cio kan rianṭuannak zongah thluachuahnak na kan pek. Mino hna zong Bawipa kar kan hlannak ah Bawipa nangmah nih na kan umpi ko, lam na kan hruai ko timi kan hmuh caah kan lawm tuk, na min thiang kan thangṭhat ko. Cabawm kan phawtnak zongah Bawipa nu le pa chungkhar innkip cio pumpak nih lunglawm tein a kan cohlan i Bawipa tam taktak zong mino caah le nangmah sunparnak na rianṭuannak caah tiin an pekmi kan hmuh tikah Bawipa kan lawm tuk hringhran. Pumpak chungkhar petu vialte hna Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. An rianṭuannak ah hlawhtlinnak pe hna. An siangkainak ah Bawipa nangmah nih tlamtlinnak pe hna law atu bantuk tein nangmah rian caah tiin nangmah sunparnak caah tiin department kip cio siseh a bik in mino ca zongah thazaang a chuah kho zungzal mi pumpak chungkhar cio an si khawh nakhnga nangmah nih ngandamnak zong pe hna, thluachuahnak zong pe hna law nun khuasaunak zong pe ko hna tiah an ca hrangah thla kan campiak hna. Atu phaisa kan sin i a phanmi cabawm kan phawtmi 5646 zong Bawipa mino kut chungah um tikah a hman zia a thiammi kan siter. Kan hman tikah nangmah sunparnak caah pakhatnak ah siselaw Bawipa kan tuahmi vialte ah hin mino ṭhanchonak ca le Khrihfabu nangmah sunparnak a langhnak caah rianṭuannak caah a hmangmi kan si khawh nakhnga le cun hi kan tuahmi Bawipa kan chawva kan hmuhmi nih hin Bawipa nangmah thangṭhatnak lei ah mino zong kar a kan hlantertu a si i mino zong pumsa taksa in Bawipa thlarau lei zong ah ṭhawnnak a kan petu chawva a si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pek piak. Mino zong hi nak ṭhawng chinchin in hmailei ah kar kan hlan i thazaang a chuahmi kan si i kan nunnak kan pumsa kan zeizong vialte nangmah Khrihfabu ca le nangmah sunparnak ca ai pe kho zungzalmi kan si khawh nakhnga damnak zong kan pe. Kan nunnak kan chawva kan zeizong vialte hi nangmah ta si, nangmah sunparnak ca si zungzal ko seh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam, a nungmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein Bible ca rel ding in dir ding kan sawm hna. Tani kan rel dingmi cu Salm number 23 cangtar ah Bawipa kan tuukhal kan hmuh ahcun voikhat in kan rel hna lai. Bawipa cu tuukhal bantuk in a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmung te pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a ral ka bantuk in amah nih lam ah a ka hruai. A thukmi muihnak pawng chungin law Bawipa zeihmanh a ṭih ti lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na thianghlim le na tanbo nih ka hna a ka ngamter. Ka ral hna hmaika aw na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu bia nih na liam. Na ṭhatnak le na dawtnak kha chung vialte ka umpi lai i na inn cu zungzal in ka inn a si lai. Bawipa nih thluachuahnak in kan pe pek ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zong keimah zong Kulpit Committee le Khrihfabu nih caan nan ka pek ve caah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti te kha hawihlan ah van langhter ta ka duhmi si. Hi hawihlan te ah Khrihfabu dawtnak thawngin Malaysia ka va tlawng ve i Malaysia a kal i a rak tlung ve mi kha tunai ah chairman nih van kan don ve te rua lai ka ti nain a ka nganh mi si le cucaah cun ka van dong ve ta hna lai. Hika Malaysia kalmi hika Pu Duh Cung siseh, Pu Tuan Bik, cun Pu David Lian siseh, cun Pu Van Hmun Lian siseh, Pu Duh Vung Ceu, Duh Vung Lian kan ti lai maw? Duh Ceu. Zaangfahnak te nan umnak van kan dirpiak ta u law. Sui Tha pa, oh, si Malaysia rim a nam rihmi an si le Malaysia lei a rami kan tam deuh caah khan lunglawmhnak he zapei van bengh piak hna usih. Si kan i lawm taktak Malaysia ah Khrihfabu nih pumpak in na kan thlah i kan um ṭhingnak ram kan ti ko lai cu kan va phan ve i Malaysia cu a rak nuam hringhran ko ti te kha van chim ta ka duhmi si. Khuacaan a ṭha ngaingai, umtu huaiher ning a nuam i Malaysia cu nan theih bantukin hmunkip ka kip ah rawl a thaw i cu hlan ah nasi lama nan timi te kha fangkhat le nga mu i nan rak ei tawnmi te kha atu cu fanghra si cang ti te kha van thanh ta hna ka duh le fanghra le fangkhat le nga mu a rak simi cu zeitluk in dah ai dan ti te kha an phaisa zong hi man a nei tuk ve ti lo. Zei ruangah ti ahcun an ram zong atu lio caan ahcun thil man a kai si. Malaysia zong a ṭhangcho ngai ve kan ti lai cu. Bawlung nan rak chuih tawnnak kha inn sangpi an sak i a inn inn sakmi hmanh cu a cungpar hi rachok mei bantuk an tuah le rachok mei ai hnin bantuk i a awnmi kha kha bantuk te khan an tuah. Zei ruangah si cu ka thei lo. Hal ding ka hal pah len hna nan thei ve lo le atu hi an ong deuh vak rih lo. A tang kha cu hlan i MB nan rak tlon lennak cio kan ti lai cu khaka zawn kha kanmah Chinmi Laimi cu khua an sa tuk ti lo. Zei ruangah tiah cun atu i ka chimmi innsangpi khan sak cah khan Bangla pawl an tam tuk le khika Laimi nih kan chuahtak pah cang i Pudu lei ah khan i ṭhial tiah an ti. Cun innsang pakhat an sak ṭhan i a min zong ka van thei lo. Vawlei cungah innsang pahnihnak sin ti Dubai i ummi innsang bantuk pi kha si i Malaysia cu a ṭhangcho ngaingai. Hika i Uber kan ti bantuk mi Grab kha an hman ve i atu ahcun thinphan ding si ti lo. Grab kha kan van hlan i phaisa tein kan pek ve le a cheu cu kat he ai tuaimi zong um ve. Asinain khakhan chawhvah hi a nuam ngaingai i Malaysia sining i kan kalnak sullam cu nan theih bantukin USCRS USCI Chinleng Club i meeting ah kan kal i cu meeting kalmi cu ram 13 in kan i tong. Ram 15 ah Chinleng Club member an um i New Zealand le India hi an rak i tel kho lo. A dang ram 13 cu kan dihlak in kan i tel hna. A minung in 67 kan si. Nihnih chung meeting kan tuah hna i nuam taktak in hmaikum budget ca ding siseh, cun hmaikum i pehtlaihnak ding caah siseh, timhlamhnak kan nei hna i cu ni sarih zarh zarhte ni ah Malaysia i pengkip tlangkip simi fellowship simi Khrihfabu kip he hruaitu hna he ton biaruahnak kan nei hna i Malaysia hi nan um lio bantuk a si ti lo. Zeiruangah ti ahcun cu hlan ahcun CCF tiah kan rak timi bantuk kha a pengkip a tlangkip nih hin an dirh le a khua zong in pumhnak a um cang le khati khan CCF tu kha a zor lei ah a cang. Ziah tiah cun tlang nih fellowship an tuah, khua nih fellowship an tuah tikah khan cu ah cun an ṭang cio i CCF kha a lo dengmang cang ti te kha van langhter ka duh. Asinain tu tiang a ṭhawng ko ṭhawn cu. Asinain cu hlan i MB nan i pumh bantuk khan a si ti lo. Pudu ah an i pum i Teihkhan ah an i pum le Cheras i ai pummi zat te khan si cang. Cheras kha a lian pawl ah a cang cang ti te kha thawng van i thanh hna ka duhmi si. I atu hi khuacaan ka thlen pah rua tlawmpal ah ka rawl ṭam lai le a ṭum zong kan ṭum tak te men hna la dah tiah ka ruat. Ka mit nak ku pah salam tu hi khi khuacaan ai thleng i nizan kha thla kan cam le thla kan cam dih in kan nu nih rawl kan ei lai ti ka huam hua lo ka huam na lo ah ka pek i rawl ei dih bang ka it le zan nazi pakua hrawng hrang ka tho hoi le kha khan it kho lo ka um hoi zinglei tu ah ka hong it hoi le kha te khan khua caan ka thlen lio te si ti te kha van chim ta ka duhmi si. I CNF lei CNA lei meeting kan tuahmi tawi tein van chim ta ka duhmi si. I cu hlan zongah Khrihfabu nih CNA CNF thazaang nan pek. Cu bantukin hmailei zongah thazaang pe lengmang ko hna usih ti te kha van langhter ka duhmi si. I meeting an biakhiahnak ah hika i CDF supporting bantukin an rak tuah bantuk te khan i tuah ṭhan selaw tiah an ti i cucu Diamond Club le cun Gold le Silver tiin an ti i cu ah cun tel khawh cio a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Diamond hi Diamond Club i a lut dingmi atu hika kanmah member zong ah nan um men lai kam lo tiah an ti. Kha he ai, ai khat nawn tein Diamond hi minung thong minung pakhat ah thong nga cung a tho khomi hi Diamond Club Diamond member kan ti lai i cucu hmaikum in thawh si lai ti kha an ti. Cun Kawl kha 2500 in 4990 le fangkua karlak a thomi kha Kawl member an si lai tiah ti si. Cun silver tu hi minung pakhat ah thlakhat ah zakhat a si i cucu thongkhat le zin hi in hmaikum ah ram le miphun caah thazaang chuah hna usih ti kha an saduhthahnak a si. Khrihfabu nih pumpak nih kan ram dothlennak ah a thawh kho le a thawh kho ciomi cungah kan i lawm i hmailei zongah thawh cio pek cio Khrihfabu cung zongah lunglawmhnak an chim ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin atu lio caan ah kan ram ah dothlennak tampi a um rih. Cucaah cun kan thawh cuahmahmi hi thawh lengmang ko hna usih ti kha van i sawm chap hna ka duhmi si. Cucu kan meeting tuahmi kong van si sehlaw Khrihfabu pumpak dihlak nih thazaang pe zungzal ko hna usih ti kha van i nawl chap hna ka duhmi si. Hi tuni ah kan dihlak i ruah hna usih tiah kai thimmi Baibal cacang te hika ah van rel ka duhmi si. Tuni ah i ruah hna usih tiah ka duhmi cu zumhnak theipar ti hi tlangtar ka duhmi si. Baibal ca ka van rel ta lai. Johan Thawngṭha dal 14 hleihnihnak te ka van rel lai i a dang cu chim pah in ka van rel pah te hna lai. Johan Thawngṭha dal 14 relnak 12 biatak kan chimh hna. Keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh lai. Zeicahtiah cun ka Pa sinah ka kal lai caah a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, Nangmah nih na kan dawt, vel na kan nei i tuni tiang ECBC Khrihfabu zong lam na kan hruai thluachuahnak na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin maw Bawipa tuchun caan ah kei na salpa zong na thawngṭha chim dingin hika ka dir cang. Ka hmurka ka leidang nangmah nih ka hmang ṭhan law hi kan phuan lai dingmi na biathiang hi kan dihlak caah hi a thei ṭhami a tlai ṭhami bantukin thlaw kan chuahpiak law kan i fian i cuticun kan zumhnak ah thazaang can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siah cun thawngṭha kan kal hlan tiah thawng kan thanh lengmang mi hika kan chairman nih amah nih thanh awk ṭhat lo caah khan tukum Christmas a kan tuahtu hi kan chairman te chungkhar an si caah kan chairman te chungkhar zaangfahnak tein van dir law lawmhnak zapei van bengh piak ta ṭhan hna usih. Siseh, tukum Christmas dawh taktak le nuam taktak in sunglawi tak in tuahpiak a kan timi kan Khrihfabu minung thong leng kan si. Cu inn zet tiang kan i dangh hna lai timi cu lawmh lo awk a ṭha lo. Cucaah cun lawmhnak zapei van bengh piak hna usih. Si tampi kan i lawm ti te kha van chim ta ka duhmi si. Amah thawngthanhtu si i amah le mah cu thawngthanh awk ṭha lo. Kan hnulei ah khan ai thenh pah nain chairman te chung nih a ti le kanmah chung nih ti si loin chairman te chung nih Christmas a kan don piak lai tiah thawngthanh ca khan tuni lawmhpinak zapei kan bengh piaknak a si. Hawi hlan ah Church Council meeting zong sunglawi tein hika kumpi kum khat voikhat kan tuahmi tlamtling tein nan rak tuah khawh i a kan hruaitu chairman siseh Khrihfa upa in CC member nan dihlak cungah kan i lawm. Nan ceihkhanmi vialte Bawipa nih a kan umpi lai i hmaikum caah tukum caah Bawipa nih ṭhathnemnak kan pek ko lai ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin tuni zumhnak theipar timi tlangtar in thawngṭha chim ka duhmi si. Cucu zeidah a si ti ahcun zumtu vial kan si nai hrawnghrang hi ka thawngṭha chim phun dang deuh a si. Ziah ti ahcun zumtu lawngte kan si i a caan ahcun pastor te le evangelist pawl le nih hin zumtu vialte hi a caan ah misual ah kan i chiah hna le khi thong ah a tla dingmi thonginn i a kal dingmi thonginn ah kan i chiah tawn hna. Zeiruang ti ahcun misual nan si, mipalh nan si kan i ti lengmang hna. A caan ahcun piangthar loin kan i ruah hna le heh tiah na pianthar awk si tiah thawngṭha kan i chimh hna. A caan ahcun van ah kan i kaiter hna le kan i hlorh hna le vancung ah kan i umter chel hna, hell ah kan i tlakter chel hna sila tuni hi ka thawngṭha chim dingmi cu zumtu vialte kan si. Kan zumhnak hi theipar a nei ve ko ti te kha tuni ah hin van langhter ka duhmi si le cute cu zumhnak theipar hi ka van i thimmi si i tlangtar ah ka van chiahmi a si. Cucaah cun zumtu a simi vialte nih hin Khrihfa a simi hi zumtu cu kan si caah cu kan zumhnak cu a theipar hi a um ko ti te kha van langhter ka duhmi si. Cucu kan theih lengmangmi kan nunnak ah a nungmi kan i nunpimi a si ko nain a caan ahcun kan i fiang tawn lo i kan i hngal tawn lo. Cucaah cun a caan ah kanmah pumpak zong in vanram ah ka kai hnga maw, vancung ah ka kai hnga maw ti hi lungawṭawm in kan um ṭheo. Tleicia Reverend Dr. Golden Zathio nih a chimmi nan theih ko lai. Cucu zeidah a si ti ahcun crusade ka tuah i inn bing ah ka tuah i cu ka tuahnak inn ah cun kum 70 hrawng kan pa a simi a um i cucu ka hal i ka pa nang hi van ah na kai hnga maw tiah ka hal i ziah ka fa ka kai ko hnga lo maw kum 70 pei ka si cang cu zumtu pei ka si cu tiah a ka ti le. khan khan ah si tak ka ti i thawngṭha ka chim ka chim i crusade ka tuah piak le cu ahcun zan hnih hrawng ka van tuah ahcun a ka timi cu a ka fapa van ah ka kai ko rua la ka timi kha vancung khua ka um ko rua la ka timi kha na ka cawnpiak na ka cawnpiak i tu hi hell ah tla ding ka si a ka ti ti. Cu bantuk cun kanmah zong ai thei lomi tampi kan um. Kan zumhnak hi kan i thei lo i kan theipar hi zei a si kha kan i fiang tawn lo i a caan ah kanmah le kanmah hi hell tla ding dedeng hna in kan um. A caan ah van ah ka kai ko lai kan i ti. A caan ah lungawṭawm kan um. Cu lungawṭawm i um lonak dingah tuni ah hika ah kan zumhnak hi theipar a um ko ti te kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun hi zumhnak theipar hi hika ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan zumhnak theipar hi a pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun hi nunnak a si. Zumtu kan si tikah cun kan zumhnak thawng hin nang le kei nunnak a neimi kan si. Cu nunnak kan neihnak cu Johan Thawngṭha dal thum hleiruknak le dal nga 25 nak ah kan hmuhmi cu biatak kan chim hna, ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Jesuh nih a chimmi cu biatak kan chimh hna, ka bia thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu a ti. Hi Pathian bia kan theih zungzal, zarh fatin kan thei i kannih Khrihfabu le bang cu Pathian dawtnak thawngin kan i pumh hi a tlawm lo. Chun kan i pum i zan kan i pum, nithum zan kan i pum i inn ah kan i pum chil. Hika zarhteni thlacamnak kan nei i kan theihmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian bia a si. Jesuh Khrih kong a si. Cu Jesuh Khrih kong a theimi vialte hika ka bia a thei i ti Jesuh Khrih lila nih chimmi si. Jesuh Khrih bia, Jesuh Khrih thawng cu a theimi lawngte kan si. Ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu ti. A thlahtu cu hodah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian, zungzal nunnak a neitu Pathian a si. Zeizong vialte sertu Pathian a si. Cu sertu Pathian cu a thei i a zummi paoh cu zeidah an nunnak ah a um ti ahcun nunnak hi a neitu an si. Cu nunnak kan timi cu atu i kan nunmi lawng si loin hi zungzal nunnak hi a neitu kan si. Amah cu biaceihnak a ing lai lo, sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang e ti. Cu Pathian bia a thei i a zummi paoh cu nunnak an nei ti kha hi Cathiang nih hin a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun zumtu kan dihlak, Khrihfa a simi kan dihlak hi a zummi lawngte kan si. A bia a theimi lawngte kan si. A bia na thei maw tiah in hal hna usih law thei de he kan ti lai. A theimi lawngte kan si. A theimi kan si caah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih nih ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu nunnak an nei e ti. Tuchun caan ah nunnak a neimi kan si. Hi vawlei i kan nunnak lawng si loin zungzal nunnak hi a neitu kan si. A pahnihnak ah sual ngaihthiamnak a si. Cu zumtu kan theipar cu sual ngaihthiamnak nun a neimi kan si i atu ah hin na hawipa ka hawipa aho paoh kan nu kan fa siseh hi ah hin sual lomi homai kan um lo a palh lomi kan um lo sihmanhsehlaw ngaihthiamnak nun te hi Bawipa nih a kan pek ko. Cucu zei ruangah ti ahcun kan zumhnak ruangah a si. Jesuh Khrih kan theih ruangah a si. Jesuh Khrih hi kan zumhmi a thlahtu Pa Pathian kan zumhmi si caah hin hi ngaihthiamnak hi a nei lomi hohmanh kan um lo. Zumtu Laimi cu thlachiat kan ruat i cucu ngaihthiamnak nun te hi a neimi lawngte kan si ti te kha van langhter ka duhmi si. Kan kaltakmi Kawlram ah khan kan theih ciomi Tarin caah kan rel lengmangmi Zeidah a si tiah cun a mui piat suthlet di tiah mu cucu zeidah a si tiah cun hi nu le pa fale sinak in kan i hlonh e ti tarin khi an ṭial lengmang zarh fatin ni fatin kan hmuh. Zei ruangah dah a si ti ahcun zum lotu an si caah, zumtu an si lo caah an fale tiang kha ka fa sinak in kan hlonh ne an ti. Zei ruangah ngaihthiamnak nun an nei lo. Nang le kei zumtu hna cu atu tiang Khrihfa a simi nih an fale kha a hlonhmi le a ka fa sinak in ka fa na si ti lo tiah a hlonhtu hohmanh kan um lo. Cucu ngaihthiamnak nun te Bawipa nih hin a kan pek i cucaah cun zumhnak kan theipar hi ngaihthiamnak nun a si ve. Cucu Rom cakuat dal thumnak 25 ah Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si. Cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin tuchun ah ngaihthiamnak nun te hi nang le kei kan neihmi si. Kan fale an sual zongah, kan hawikom nih sualnak an tuah sual zongah ngaihthiamnak te hi a neimi zumtu kan si ti te kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin nang le kei zong Bawipa nih hin thiam a kan coter i cu thiam a kan coternak cu nangmah na fel ruangah kan fel ruangah kan thil ti khawhnak ruangah a si hrimhrim lo. Bawipa dawtnak thawng le hi Bawipa kan zumhnak thawng a si. Cucu Rom cakuat dal nganak relnak pakhatnak ah atu cu zumhnak thawngin thiam coter a si caah kan Bawi Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Bawipa he hin kan i remnak thawng cu zei ruangah dah a si ti ahcun zumhnak kan neihnak ruangah a si. Kan zumhnak thawng hin Bawipa nih hin a kan remter. Pathian kan thangṭhat i Pathian kan zumhnak thawngin Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin Pathian he ai remmi kan si ti te kha hika van langhter ka duh. Cucu thiam cotermi kan si. Cucu kan theitlai si. Zumtu hna kan theitlai si ti te kha hika van langhter ṭhan ka duhmi si. Cu lawng si loin Pathian nih dinnak ngeihnak hi Bawipa nih kan zumhnak theipar a kan pekmi a si ṭhan. Cucu Rom cakuat dal li relnak 24 nak ah Jesuh Khrih kan Bawipa thihnak in a thawhtertu a zummi midang miding in cohlan ding kanmah ca zongah hin ṭial a si ve tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu ve bantukin Jesuh Khrih kan Bawipa a thihnak thawngin nang le kei Jesuh Khrih a thawhternak thawngin cu a zummi paoh cu nang le kei miding ah cohlan kan si. Jesuh Khrih thawngin kan sual cuahmah ko nain kan palh cuahmah ko nain miding lo kan si ko nain miding ah cohlan kan si. Dinnak a ngeitu kan si. Miding kan si ti kha tuchun caan ah zumtu a simi kan dihlak nih kan nunnak ah kar i hlanpi hna usih law hmailei ah fong ko usih ti kha van i forhfial hna ka duhmi si. Cu lawng si loin kan zumhnak theipar hi nang le kei hika ah tampi a um i hika ah zumhnak theipar kan hmuh ṭhanmi cu taksa thlarau khamhnak hi a si. Nang le kei Jesuh Khrih nih hin kan thlarau lawng khamh si loin kan taksa zong hi khamh Bawipa nih hin a kan duhpiakmi si. Ka chim pah lengmang. Cucu Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiak. Micheu hika kan hnulei zongah ka langhter cang. A kan pumhpi tawnmi Japan hna a kan pumhpi tawn i kha hna an zumhnak ah an hruaitu pa nih hin zeitindah a cawnpiak hnga ti ahcun a Jesuh Khrih hi khamhnak kan ti tikah thlarau khamhnak hi Pathian nih hi vawlei ah thlarau khamhnak hi ser ding le taksa khamhnak ah a rak thlah i Jesuh Khrih hi kum 30 le kum thum a nun chung te ah khan Rom ralkap nih vailam cungah an tha i hi thlarau khamhnak cu a kan serpiak. It is finished tiah a ti. Hihi a dih cang tiah a timi kha thlarau khamhnak lawng a si i taksa hi a kan khamh lo e tiah hi a kan pumhpi tawntu Japan hna an zumhnak kha si. Cucaah cun an hruaitu nih keimah hi e ti Jesuh Khrih nih cun thlarau khamhnak hi a tuah dih ko nain taksa khamhnak hi a tlinh lo caah keimah hi Pathian nih a ka thlah tiah a ka fialmi si tiah thlacamnak tlang ah a kai i ni zeizat dek thlacamnak tlang ah rawl vul cu kan thei lo nain Pathian sinin revelation timi langhnak ka hmuhmi cu hi taksa khamhnak hi si. Cucaah cun keimah nan ka zulh a hau tiah a cawnpiakmi hna a si. Cucu a hmaan maw tiah cun a hmaan lomi si. Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu taksa thlarau khamhnak hi kan zumhnak hmual a si, kan zumhnak theitlai a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucu Matthai Thawngṭha dal kua relnak 22nak ah Jesuh cu a hun i mer i minu cu a hmuh i, "Ka fanu, na thinphang hlah, na ka zumhnak nih an damter cang," tiah a ti. Cu caan te ah cun minu cu a dam colh ve ti. Hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan zumhnak thawngin hi Jesuh Khrih nih hin taksa zong a kan khamh, kan zawtnak vialte in Jesuh Khrih nih hin a kan khamh kan zumhnak thawngin a si. Hika fiang tein a lang. Ka fanu, na thinphang hlah. Na ka zumhnak nih an damter cang a ti. Tuchun caan ah hika ah hin nang le kei zumhnak a neimi lawngte kan si. Kan zumhnak thawng hin damnak a hmumi kan si. I nizan ti ni Malaysia kan va kal ah atu i crusade a tuah cuahmahmi Dr. Siang Chin Tial he kan vai tong i cu Dr. Siang Chin Tial nih a chimmi cu a caan ah cun e ti evangelist siseh cun thawngṭha chimmi nih hin a ruahdam in hika lei i a ummi cu zawtnak a neimi nan um tiah kan timi hna khi ti hi zatzat minung ah cun hika a lu fakmi nan um tiah an timi hna a fakmi zong nan rak um kho men tak a ti. A caan ah cun hika lei kam ah pawfakmi nan um. Kha pawfakmi kha nan pawfahnak rak ka tawng ulaw thla kan campiak hna lai tiah an timi ah khan hi zatzat minung lakah cun a um kho zong kan um tak e ti. Asinain hika ka chim duh taktakmi cu zeidah a si ti ahcun hi kan zumhnak thawng hin nang le kei damnak kan hmu ti kha Cathiang nih fiang taktak in taksa siseh thlarau khamhtu hi kan zumhnak a si ti kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin thlarau umpinak zong hi kan zumhnak si. Hi Thiang Thlarau nih hin a kan umpi zungzal, a kan kaltak lo, umpi zungzal mi kan si. Efesa dal khatnak relnak 13nak ah nannih zong cuticun nan si ve, khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan chungah khan a khen e ti. Kan zumhnak in Pathian fa kan sinak, Pathian ta kan sinak hmelchunhnak kha an khenhpiak cang hna, tazeih an cumh cang hna e ti. Cucu Thlarau nih nifatin in zungzal in kan umpinak a si. Hi biakinn chung lawng si loin leng kan kalnak zongah zumtu kan sinak, Khrihfa kan sinak ah Thiang Thlarau nih hin a kan umpi zungzal ti hi cucu thlarau theitlai kan zumhnak i theipar a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika ah kan nunnak ah hin kan thinlung chungah hin Khrih zungzal in a um ti kha Cathiang nih hihi nan zumhnak theipar a si tiah a kan cawnpiakmi a si. Cucu kan zumhnak theipar ah kan thinlung chungah hin Jesuh Khrih i a um zungzal. Cu a um zungzalnak cu zeidah a si ti ahcun a caan ah cun kan philh rua hlah maw tiah kan ruah caan zongah Jesuh Khrih hi kan hlam ṭheo. Cucu zeitindah kan hlam ṭheo ti ahcun ruah lo piin Kawl nih amideih an ti acclamation tiah Mirang nih an ti. Kan van i chuih pah kan ti ko lai cu. Ruah lo piin thil kan ton tikah khin zeidah kan hlam ti ahcun aw Pathian tiah kan ti. A caan ahcun aw ka nu kan ti. Cucu zeidah a sullam si ti ahcun Thlarau nih hin a kan umpi zungzal. Kan nunnak ah kan zumhnak ah hin Thiang Thlarau nih a kan umpi zungzal ti kha hika ah hin a langhnak a si. Cu ve bantukin hika ah kan zumhnak theipar cu nifatin hika ah lawmhnak ngeih khawhnak hi Pathian nih a kan pek. A caan ahcun zeitin hme kan i lawmh khawh hnga? Ziah hme thih le lohnak hme kan ton cu, sunghbaunak hme ka ton cu, tiah kan ti men hnga. Sihmanhsehlaw ai lawm zungzalmi, lawmhnak a ngei zungzalmi hi zei ruangah dah si ti ahcun hi zumhnak kan theipar a si ti te hi philh hna hlah usih ti kha van i sawm hna ka duh. Hika Cathiang nih Rom cakuat dal nganak relnak pahnihnak ah Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um e ti. Pathian velngeihnak chungah kan zumhnak thawngin a kan luhpi i cu chungah cun kan um. Cu chung i a ummi vialte cu nifatin kan nunnak ah hin lawmhnak in a khatmi kan si. Lawmhnak ai hrawm zungzalmi, Pathian nih pekmi lawmhnak ai hrawm zungzalmi kan si. Cucu a zungzal in philh hna hlah usih, kan zumhnak i kan theipar a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika ah thianhlimnak kan ngeih khawhnak zong hi tuan deuh ah thil ti khawhnak, thianhlimnak kan chim cangmi kan van lanhtak lai i hika khamh hmuhnak hi kan theipar zong a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. Khamhnak kan hmuh khawhnak taksa ah siseh, thlarau ah siseh, khamhnak kan hmuh khawhnak hi zumhnak thawngin a si, kan zumhnak theipar a si. Cucu kan khamhnak cu Luke thawngṭha dal sarih relnak 50nak ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Jesuh nih minu cu a thawh i na zumhnak nih khan an khamh cang e tiah a ti. Na zumhnak nih khan an khamh cang, dai tein vaa kal ko tiah Jesuh nih a ti. Luke thawngṭha dal sarih 50nak ah cun hika Jesuh nih a thawhmi cu Jesuh Khrih tuni ah rak ra sehlaw nang le kei kan zumhnak thawngin a kan ti dingmi cu na zumhnak nih khan an khamh cang i a kan ti lai. Cucu khamhnak nang le kei nih kan hmuh khawhnak si. Cu khamhnak kan timi cu hi zungzal nunnak aa ṭemṭawntu, hi vawlei uktu, sual rianṭuannak Satan sal in hin nang le kei nih a kan khamhnak cu khamhnak kan hmuhnak hi kan zumhnak thawng a si ti kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika kan zumhnak theipar hika a dang van langhter ṭhan ka duhmi cu thil ti khawhnak hi Bawipa nih a kan pek. Kannih Chinmi Khrihfa a simi hna thil ti khawhnak hi tampi Bawipa nih a kan pek. Cu a kan pekmi cu atu ah a caan ahcun zeihmanh ka si lo ee, Mirang holh zong ka thiam lo ee, santlai lomi ka si ee tiah kan i ti tawn. Kannih Laimi Chinmi hi biatang danh te kan thiam ngai. Cu biatang danh cu kan si khawh komi zong kha a si kho lomi bantuk tein kan i ruah i asinain khakha kan rak si khawh komi kha a si. Ka chim cang, keimah zong Rengkun ah khin tanghra campuai ka phi i cu ahcun kannih Chinmi hi cu Laimi hi biatang danh kan ti lai maw kan hmanmi si. Kawlca kan van phi i keimah kai ruahmi cu hmak 50 hrawng ong hmat cu ka hmuh lai ka ti i ka hawi le Kawl pawl nih an ka halmi cu phi nai la an ka ti la kai ruahmi cu a ka phi kho tuk lo ka ti. A thaizing a phan Mirang kan phi cu ṭhiamṭhiam si an ka hal. A ka phi kho tuk lo ka ti i an i thumnak tinchia kan phi ta an ka hal ṭhan i ka ti ṭhan i ka phi kho tuk lo ee ka ti hna i an ka timi cu ma phi ne ro an ka ti. Phi duh ti hlah an ka ti. Ziah tiah cun na sung ko lai cu tein ka ti. Keimah kai ruahmi kha cu ong hmanh ka hmuh ko lai ti kha kai ruahmi si cu. Annih tu cu hmak 40, hmak 30, hmak nga hrawng an phi, an phit khawh ahcun phi nai ne an ti le a hlawh bak an hlok. Kawl pawl khi. Ka hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun hika thil ti khawhnak hi kan zumhnak thawng a neimi lawngte kan si. Cucaah cun kei cu zei ka si lo, thil ti khawhnak ka nei lo ti ah hin i ti hrimhrim hna hlah usih. Zumtu Pathian fa kan si. Cucaah cun thil ti khawhnak kan nei. Atu ah kan thil ti khawhnak thawngin atu ah hin nan bengh van kau usih law tam taktak dok kan neih lai cu. Zei ruangah hi ram thumnak a ummi holh hmanh a thiam lomi nih zei caah dah khazatzat phaisa na neih? Zeitindah khazatzat phaisa kha na bank ah nai rawn khawh? Na thil ti khawhnak si kan zumhnak thawng a si, Pathian dawtnak thawng a si ti kha atu nai i kan relmi keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh lai ti Jesuh Khrih a zummi nih cun Jesuh Khrih nih khuaruahhar a rak tuahmi nak lengin nannih nih zumhnak nan neih si ahcun hi nak lian deuh in a tuah khotu nan si tiah Cathiang ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun tuchun ah nang le kei zumtu a simi Pathian fa a simi hna nih thil ti khawhnak hi tampi kan nei ti hi tuchun ah i lawipi hna usih law i ṭinpi hna usih. Hika kan i pumhnak in thazaang la loin a lawimi tampi kan um. Zei ruangah ti ahcun hell ah kan i thlak hna cu. Hell i kan i thlak hna ahcun lungrethei ngai in tuchun kai pumh cu hell tla ding in pei kai pumh ko hi ti hi a olte. Asinain thil ti khomi Pathian fa kan si tikah tuchun caan ah i lawipi hna usih. Cu lawng si loin vawlei teitu kan si. Hi vawlei hi a teitu kan si. Thihnak in thawhṭhannak nun a neitu kan si. Cucu kan zumhnak a si. Johan cakuat pakhatnak dal nga relnak palinak ah zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha an tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hi a si a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Vawlei kan tei. Hi vawlei timi cu sualnak, palhnak, ṭhatlonak vialte hi a lonh khotu ding cu zumtu hi kan si. Cucaah cun Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha an tei khawh e ti. Hi sualnak, palhnak vialte chungin teitu kan si ti kha hika ah i lawipi hna usih law vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hi a si ti kha tuzan lei ah kan chim khawhmi seh law hi kan zumhnak theipar hi zeidah a si ti ahcun hika nunnak hi a si i Pathian nih dinnak kan ngeih khawhnak a si i taksa thlarau khamhnak hi a neitu kan si. Thlarau nih a kan umpi zungzal i kan thinlung ah hin Khrih a um zungzal i lawmhnak a ngeitu kan si. Cun thianhlimnak hi kan neih khawhmi hi kan zumhnak thawng a si i khamhnak kan hmuhnak zong hi kan zumhnak thawng a si i thil ti khawhnak le vawlei kan tei khawhnak hi nang le kei Jesuh Khrih kan zumhnak, Pathian kan zumhnak, Jesuh Khrih nih a timi cu biatak kan chimh hna i a ti. Keimah a ka zummi paoh le a ka thlahtu Pathian a zummi paoh cu hi Pathian bia a theimi paoh cu zungzal nunnak an ngei tiah ti bantukin tuchun caan ah nang le kei teitu kan si, thil ti khotu kan si, zungzal nunnak a ngeitu kan si, cucu kan zumhnak i kan theipar a si ti te kan thawngṭha siseh law kan chim khawh tawk Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thank you. Vancung khua i um kan Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah hin aw pumpak kan nunnak nangmah na ṭha i chungkhur khar kan nunnak ah na ṭha i Khrihfa bupi kan nunnak ah na ṭha i thihnak darkhing an kan tlaihpiak i zawtnak le fahnak fahnak vialte lakah a kan vengtu kan Pathian na sinah lawmhnak bia kan chim hmasat. Kan Khrihfabu hi nangmah nih na kan domhtlaih i na kan huhphenh zungzal mi kan si i nihin ni caan zongah hin na ka hram ah chim ṭhan kan duhmi cu hi Khrihfabu a lu a tlaitu kan Pathian nangmah na si ko timi kan hmuh tikah na sinah kan i lawm tuk i na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa, minung hi zat an kan chiatu hi nangmah na si. Cu lawng hmanh si lo minung hi a hruaitu dingah pastor ṭhaṭha na kan pek i nihin ni caan ah hin kan pastor te hna kan zoh tik hna minung sining in kan phu tawk loin fimthiamnak na pek hna i Bawipa rumnak le thilti khawhnak na pekmi hna hi ECBC Khrihfabu hruaitu ah minung hi zat na kan pek tikah hin minung lei kam in khuaruahhar thil hmanh khi a si. Nangmah tel lo hin cun aw na fale hna nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo ti a langhtertu an si. Kan pastor te hna an rianṭuannak, kar an hlannak, chungkhur khar an zohkhenhnak cio, Bawipa, member hna a kan zohkhenhnak cio an an thadi an re thei. Voi tampi a khuaruahharnak an tong i voi tampi a lungdonghnak zong an tong ko lai. Member hna nih kan ruah phak lo retheihnak mitthli tlaknak zong an tong ko lai. Sihmanhsehlaw an thazaang a der lio caan ah nang nih na telpi hna i thazaang thar na pek zungzal hna i member hna ca lungsau tein an kan umpiak hnak hna kan hmuh tikah hin dawtu kan Pathian na kut neh hi kan na hmaika kan hmaika na langhter ko mi kan hmuh tikah na sinah kan lawm. Hi pastor vialte hna nih na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa nangmah nih lamhruai zungzal hna law an derthawm lio caan le an ngaihchiat lio caan ah nang tu hnemtu ṭha si ko. Member hna nih kan hnem kho hna lai lo. Member hna nih an ca hrang tuahpiak khawhmi hna zeihmanh kan nei hrim lo. Caan a liam cangmi na hruai cianak hna lawmhnak bia kan chim i caan a ra lai ṭhanmi zongah nangmah tu nih na kut in hruai hna law member hna nih Bawipa zohchun awk tlak in kar na hlanpi ciami hna kha ṭhawng chin le cak chin a kar a kan hlanpitu an si khawh nakhnga ca ding an ca thla kan cam. Dawtu kan Pathian, cu lawng hmanh si loin hi Khrihfabu a zohkhenhtu dingah Khrihfa upa si hna seh, mino upa si hna seh, nu upa si hna seh, rianṭuantu vialte hna hi Bawipa chungkhur khar an zoh pinah hi Khrihfabu rian an ṭuannak ah hin an tha di ko lai, an re thei ko lai. Sihmanhsehlaw hi na rian thiang a ṭuantu vialte hna nih Bawipa cah kan ṭuan ti hngal in kar an kan hlanpiakmi kan hmuh tikah Bawipa hi thinlung a petu hna kan Pathian nangmah na si ti kha kan hngalh caah na sinah kan i lawm tuk hringhran, na sinah lawmhnak bia kan chim. Minung mi hna voi tampi a thazaang a dermi kan si, voi tampi ah mak ai tim pengmi kan si. Sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim nangmah nih na kan umpi si ahcun aw cu lio caan te ahcun na ṭhawnnak le na thilti khawhnak in lam na kan hruai i Bawipa na fale hna beidonghnak kha lungsaunak a kan pe tawn zungzaltu kan Pathian nangmah na si. Hruaitu vialte hna an thinlung an ruahnak zeizong ah Bawipa nangmah tu nih telpi ko hna ti an ca thla kan cam. Dawtu kan Pathian, cu lawng hmanh si lo nihin ni caan a kan nu le hna Bawipa nau pawimi tampi an um. Ṭhenkhat hna cu fanu fapa mui zong a hmu cangmi kan um. Nihin ni caan ah hin aw hi Khrihfabu nih hin an ca hrang a tuahpiak khawhmi hna zeihmanh kan nei lo ti kha fiang tein kan in hngal i a tuahpiak khotu hna kan Pathian na ke hram ah thla kan cam. Nihin ni caan nu le fa ai ṭhen rih lomi hna nau siseh nu siseh rawhralnak le khuaruahharnak lakin kan venpiak hna law tikcu le caan a phak tikah dam le lunglawm tein nu le fa ai hmumi an si i Khrihfabu zong nih lunglawm tein ai hmumi kan si khawh nakhnga ca dingah nu siseh nau siseh na kut thiang chung kan in pek. Dawtu kan Pathian, cu lawng hmanh si lo nihin ni caan ah kan fanu kan fapa le hna sianginn an kainak ah nang nih na telpi hna i damnak a petu hna sianginn a kaiter khotu hna nangmah na si. Hi sianginn an kainak ah sa sama tein an chimmi bia vialte hna hi Bawipa fimthiamnak he tampin ai lak i kannih miphun Lai miphun caah ṭhahnem santlaimi fanu fapa nang tu nih thlaw kan chuahpiak ko hna. Bawipa, nihin ni caan ah hin hi kan fanu le kan fapa le hna hi nu le pa nih kan i bochanmi hna an si, kan i hngatchanmi hna an si hi kan philhpiak hrimhrim hna hlah tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni caan a dawtu kan Pathian, na fale hna hi ṭuan i ei ding in khaukhihmi kan si tikah minung tampi hna cu rian ṭhaṭha na kan pek i Bawipa nitin te damnak na kan pekmi cungah rianṭuan awk zong na kan pek chih fawnmi cungah na sinah kan i lawm. Bawipa, hi kan rian cio ah hin sum awk tlak tein nangmah ṭih bu tein kan rian cio a dir khomi kan si khawh nakhnga ca dingah pumpak kan nunnak a thlaw kan chuah ko te na sin zong thla kan cam. Bawipa, cu lawng hmanh si nihin ni caan ah hin rian a nei rih lomi zong tampi an um ṭhiamṭhiam rih. Hi hna ca zong an thlacam kan duh. Bawipa, caan rau lo te ah pawcawmnak ca ding rian a hmuh ṭhanmi zong an si khawh nakhnga ca dingah nangmah tu nih an ca hrang a ṭha bik in thluachuahnak pe ko hna ti an ca thla kan cam. Dawtu kan Pathian, nihin ni caan ECBC Khrihfabu hna nih Bawipa na thawngṭha karhternak ca ding le na ram a kauhnak ca ding mission rian an ṭuannak vialte hna ah hin aw Bawipa hika hmun ah kan um i kan hmu kho hna lo. Kan kut zong in kan tawng kho hna lo si hmanhsehlaw an rianṭuannak ah a telpi pengtu hna cu nangmah na si i Bawipa thawngṭha an chimnak ah siseh, Bawipa harsami an zohnak hna ah siseh, an re thei lai an tha dih ko lai si hmanhsehlaw nihin ni caan ah Bawipa rian a si tiin an ṭuannak te hi nang nih chingchiah piak hna law na ram a kauh i Bawipa ECBC Khrihfabu zong nih lunglawmhnak nganpi thawngṭha he kan theih khawhnak hnga ca dingah an kal umnak ah nang tu nih zuldawi ko hna tiah an ca thla kan cam. Nihin ni caan a dawtu kan Pathian cu lawng hmanh si loin kum le caan ai thleng i ni le thla a liam bantukin Christmas caan hna zong kan hmai te a pha ṭhan ding kan si tikah hi karlak zong ah hin minung mi hna nih kan tuah khawhmi zeihmanh um hrimhrim lo. Bawipa, nangmah kut cak tu in kan hruai law hi Khrihfabu chungah harsatnak le khuaruahharnak zeihmanh tong lo tein na dawtnak ruangah kan ca hrang ah fapa pek tik cu le caan hna hi dam le lunglawm tein kan phak cio khawh i chungkhar cio ah Bawipa na dawtnak vel kan hmuhton kum le na vel a ṭhatnak kan rel kum ah cang selaw cucun kan ca hrang a chuak dingmi tikcu le caan zong dam le lunglawm tein kan phak cio khawh nakhnga ca ding na sinah thla kan cam. A kan daw biktu kan Bawipa le kan Pathian nihin ni caan ah hin minung mi hi Bawipa leitlak in lak i kan sermi kan sinak te na kan philh hrim lo. Na mit falai na kan chiah na kan kilven zungzal. A ṭhawng lomi sinah Bawipa ṭhawnnak na kan pek. A dermi hna kha thazaang thar na kan pek zungzal nihin ni caan ah dam lomi vialte hna minung leikam an beidongh lio caan zongah Bawipa cu an beidonghnak cu an nunnak kha na kilven hna i thihnak thlan mual lakin na ven hna i nihin ni caan ah hin Bawipa dakṭha te hna an zohkhenhnak cio hmun ah siseh silai an peknak cungah nang nih thlaw na chuahpiak hna i Bawipa damnak a petu kan Pathian na sinah kan i lawm tuk. Dam lomi vialte hna nih damnak an hmuh tikah Bawipa sinin kan hmuh timi tette in khan khawh i na sinah sunparnak an pe khotu an sinak hnga theng te zong an ca thla kan campiak hna. Zeicahtiah cun kan nunnak hna hi kan ta si lo, kan damnak hna nangmah kut in kan hmuhmi lawngte a si. Na fale hna nih pakhat hnu pakhat in kan i pian i Bawipa cu thil te cu aw Bawipa kut cak a si ko tiin kan chim khawh kan phuan cio khawh nakhnga ca dingah damnak a hmumi vialte. te hna nih damnak kan hmuhnak kong ah hin na sinah lawmhnak bia kan chim i dam lomi vialte hna nih an dam tikah na sinah tetten kha nih lawmhnak bia an chim khawh nakhnga ca dingah na bia cu a nung i thil a thik kho i a ṭhawngmi sinak te kha pumpak cio kan nunnak nih a tak in kan i nunpi i Bawipa cucun na sinah lawmhnak bia chim khotu kan si khawh nakhnga ca ding na sinah thla kan cam. Tuzing caan a dawtu kan Pathian na sinah kai lawm tuk hringhran. Zeicahtiah tling lo bik le chambau bik nih hi Khrihfabu ca ka kun i ka au tikah a tlam a tling lo ti cu ka theih ciami si. Sihmanhsehlaw tlamtlinnak a neitu kan Pathian tuzing caan ah ka chim khawh leng tiangin kan ca hrang a ṭha zungzalmi na dawtnak ruangah khan chungkhur khar hna le pumpak kan nunnak hna le sining vialte hna hi nangmah tun a ṭha bik in kan herh ning cio thlaw kan chuah ko. Jesuh Khrih na sinah lawmhnak biachim bun thla ka cam Pa Pathian. Amen. Tuchun cungin tangin caan kan hmanpiaktu vialte nan cungah kan lung ai lawm. Solo zong thiam, group song zong nan thiam. Chat khuai ah kan mino pawl nan cung zongah kan lung ai lawm. Nan re thei nan tha di nan tha ba caan hin nan ngei bak lo sihmanhsehlaw hrelh lo tein hla na kan remhpiakmi hi Khrihfabu kan caah sunglawi tuk. Hmailei ah kan mino pawl Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Kan zate kan dir hna lai, donghnak hla kan sa lai, thluachuah piaknak kan caan kan donghter ko hna lai. Vawleicung ṭihphannak tam um hmanhseh zeicahdah ka ṭih hnga? A lang lo Pathian he ka kal ahcun khua zeihmanh ah ka kal ngam hnga. Cucaah hawile hna, Pathian lei ah nan lung fek seh. Zeitik hmanh lungrawk loin Pathian sin kan phak ahcun Mawlawmnak zeitluk in dah kan hmuh lai? Sifahnak a phun kip tlung hmanh sehlaw zeicah dah ka ṭih hnga? Pathian lianngai sin a um ahcun khua zeihmanh ah ka kal ngam lai. Cucaah hawile hna, Pathian lei ah nan lung fek seh. Zeitik hmanh lungrawk loin Pathian sin kan phak ahcun mawlawmnak zeitluk in dah kan hmuh lai? Thihnak har ṭihnung cung um hmanh ning law zeicah dah ka ṭih hnga? Ka kut fek tein a ka tlaih ahcun khua zeihmanh ah ka kal ngam lai. Cucaah hawile hna, Pathian lei. Pathian sin kan phak ahcun Mawhlawmnak zeitluk in dah kan hmuh lai? Miphun vialte nih ka ral hmanh sehlaw zeicah dah ka ṭih hnga? Pathian lianngannak ka cung um hnu ah khua zeihmanh ah ka kal ngam lai. Cucaah hawile hna, Pathian lei ah nan lung fek seh. Zeitik hmanh lungrawk loin Pathian sin kan phak ahcun Mawhlawmnak zeitluk in dah kan hmuh lai? Tuchun a tlang thiang i a rak chuakmi le amah a thangṭhatmi fanu fapa kan dihlak cungah zungzal dong lo Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.